lah met liki muhtwacwacack luhn program uh. Tiac kuh in tuhkuh lain an me, pahpah tolu lal an tuhkuh finsrael me. Nga sifilpac kalweni. alu elah program lasr ke lwen mihsenge uh. Harbor Priest, KK, ke pacl se inge. Oacna ke enenuh kuht in kuh in pruhelah, ahkinsewowoye lwen lasr uh, kuht tuhfah sroacng nuh ke kanun lwen uh. Kuht ac ngihsre sel Tikin Paul, elan kuh in kahsrwe kuht, pruhe ahkinsewowoye lwen uh kuht fah fahsr nuh met ke program uh. Oruh kuht ac ngihsre otah nuh kwewa, nuhnak muhnahs ahkmihsye ke pacl se inge. Tikin Paul. Met liki nga fah, kuht ac fah tuhkweni pruhe. Nga luhngse kuht nuh kwewa in akihlen muhtwacwacack lasr, fahsr nuh ke sahflah mihsenge. Na pwacnwacng nga ngihsre mwet nuh kwewa ma oasr mihsenge uh, in wi yuck on 4 fuhs se 2, in fahkwack puhsren kuloh lasr ke ma nuh kwewa kuht puhlakihn nuh ke pacl se inge. Na nga ngihsre ngan on kowos in wi on ke on 4. Kal, in pwacye kuh nga siyuck in ohinge. Kuht tuhkweni on. Kaksakihn Leum ke insiyacsr tuh kahs lal sislah koluk luhk, elos suc luhlahlfongi kom ac nguhn ac on na lucng, ac nguhn ac insewowo, ac insewowo in Leum, ac nguhn ac insewowo kom moliyuck luhk. O God, sruokyac moul luhk yurum, lihsrihngyac liki koluk, nga srihke lihkye koluk luhk, kom moliyuclac kac. Ac nguhn ac insewowo, ac insewowo in Leum, ac nguhn ac insewowo kom moliyuclac kac. Pa inge ma nga ngihsre in kol kuht mihsenge uh, kuht in tuhkweni pruhe. Kuht pruhe. O Leum God, Pahpah tuhmasr, suc leumi ma nuh kwewa, ac suc kuh fin ma nuh kwewa, ac suc okiyac ma nuh kwewa nuh sesr mwet fin facluh. Kuht kalweni in fahkwack puhsren kuloh luhlahp lasr nuh sum, yohkna nuh ke moul lasr nuh kwewa ma kom karihngihn ke muhtwacwacack lasr, ke ahkfuhlwact lasr ke wik se inge. Kuht kuloh ke kuht kuh in puhlakihn luhlahlfongi lah kom wi kuht ke mwe siyuck lasr, kuht in kuh in pruhe siyuck, tuh mihsracl mwe wi kuht ke muhtwacwacack, ac inge kuht luhlahlfongi lah kom ac wi kuht pac ke lwen se inge. O Leum God, Pahpah tuhmasr, kuht ahkolah in ahksahfye ahkfuhlwact lasr ke lwen se inge. Pwacnwacng kuht pruhe siyuck sin God lasr in kuh in ahkinsewowoye kuht nuh kwewa suc tuhkweni ke pacl se inge, mwet fuhsr, mwet mahtuh, oacyacpac tuhlihk srihsrihk, in kuh pac in akihlen ac in tiac muhlkuhnlah in oruh mwe kuloh ac kaksak lasr nuh sum, in kuh in esamyac lwen se inge, ac in etuh lah pa inge lwen luhlahp nuh sesr mwet Kosrae nuh kwewa. Mwe siyuck lasr uh kuht fihliyac ohinge ke lwen se inge, ac yohkna nuh ke mukwikwi lasr ma kuht oruh ke lwen uh, lwen uh finne ohinge, tuh lwelah kuht nuh kwewa in kaksakihn kom, ac etuh lah akwuck lom kom okiyac tari. Finne pacl ohinge, tuh kuht luhlahlfongi lah ma nuh kwewa ac fahlac oacna akwuck lom nuh sesr. Inge kuht pruhe siyuck, tuh tuhkweni lasr ac mukwikwi lasr ke lwen se inge, kuht in sang kuhiyacsr, ac in sahflah, ac in wo ma nuh kwewa. Kuht pruhe ohinge, tuh mihslac mwe wi kuht nuh kwewa, in ahkinsewowoye kuht nuh kwewa. Tuh kuht nuh kwewa in kuh in ma sefanna, oacna ke kom eis kuhtwena ke pacl se inge. Kuht pruhe ohinge, ac siyuck ke inen Jisus Leum ac Mwet Lahngo sefanna lasr in wi kuht, ahkkweye kuht, ac ahkinsewowoye kuht. Ke inem kuht pruhe. Amen. Pa ingacn alu yen lwen lasr uh. Kuht ac kihsre kuht in kuh in lohng sramsram se in kuh in ikacslah lwen lasr mihsenge uh. Nga pahnglol Chairman luhn Planning Committee ke 2013, Presley Abraham, elan aollah office lasr Lelu ikacslah lwen uh. Lah kahs se luo, nga weluhl Deacon Paul in kuh in aol kuht nuh kwewa in oraclah prin kaksak lasr nuh sin God ke moul wowo, akwuck wowo ma kuht puhlakihn, muhtwacwacack ke lwen se met nuh ke pacl se inge. Kuht kuloh ma luhlahp ke pwacpa luhn Planning Committee tuhkuh, kuht puhlakihn insewowo nwe ke na kuht sun finsrak se lasr nuh olutu. Pa inge yohk na mwet mahtuh, akihlen Mayor, nga akihlen Otahan kwewa, yohk na nga akihlen kom ma oasr ke yac 68 mihsenge, fahlac nuh ke matwac se ma mahtuh suc finsrak mwe pwacye oasr yac 93 fin acn Lelu mihsenge. Pa ingacn u se ma lihksreni na puhlakihn puhlan pacl se pacna nga luhngse akihlen kom ke pacl se inge. Tuhsruhktuh in ikacslah tuhkweni lasr uh, committee sramsramkihn, otwelah muh in kuh in oasr kal mihsenge. Kuht akihlen muh finne pwelucng oak kuht orekmakihn tuh oasr srihpac ma pwacnwacng kuht luhngse pac orekmakihn. In tiac pac tuhlac orek oak fin acn sesr, pwacnwacng kuht luhngse promote. Finsrakkihn muh in yac fahsruh oasr oak ohnkohsr ma kuht orekmakihn. Finne pa ingacn pihsen oak tuh kuht ke liye muh in oasr sritacl in kof lasr mihsenge. Ne ohinge committee oasr oak ahkosr elos orekmakihn. Finsrakkihn muh ota ohnkohsr in kuh in sie sin sie orekmakihn in kuh in ahkfahsrye ahkfuhlwact lasr nuh sin God ke molwelah lal nuh sin mwet mahtuh lasr. Tuh pa inge mwe sramsram in kuh in ahkfahsrye tuhkweni lasr olutu uh nuh ke lwen fohn se inge, sahp ac kuh pac in fahlac ne ao sie luo na kuh pac in tari, ke srihpen kuht ac kihsackuhn kowos mwet mahtuh nuh ke dinner se lowos na ohiyac kuh ke ao 6. Tuh ne ohinge, kom fin ngwetlah liye yac 68 somlah tiac puhlakihn, kom sukohsohk kom in oraclah puhsrem ke puhsra in kaksak, kuh finne kom mokleyuck niom kuh monum in kuh in ahkfuhlwactye. Nga luhlahlfongi muh ma inge finne sikyak ac wi na fahtuh tili, ma na nuh ke lwen mihsenge. Lah puhsra kuh fongfong se ma kom ac oraclah an etuh lah ac tui kom mutullac ofong ac wi na fahtuh tili tui na inseng. Tuh pa inge mwe kaksak lasr, kuht kuloh ma luhlahp lah committee plwacni finsrak ac kuht liye plwacn luhn committee sikyak ke lwen mihsenge. Na muhnahs insewowokihn, tuh kuhtwena ohiyac ma kom ac liye tiacna falkihn, kuht etuh lah oasr ma ma tiac sun luhngse lom ac sikyak, tuh share nuh sesr, el se ma ac plwacni yac fahsruh in kuh in aolah elyah se luo ma oasr mihsenge. In aolah mayor, council, kuh mwet orekma, mwet nuh kwewa in fahk kuloh na ma luhlahp, happy Liberation nuh suwos nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, Chairman Presley, lwen mihsenge uh. Sram se tohkoh inge, met liki kuht ac sramsram ke kanun ahkfuhlwact uh, nga pahngon Chairman luhn Park and Recreation, elan kuh in tuhkahkuhnlah kanun sritacl ke lwen mihsenge uh. Attorney Edwin, nga ahkkahlwemye ota nuh kwewa in wi pac etuh, oacna ke ma kuht kahlwem, tuhkweni kahlwem kac uh, kanun lwen mihsenge uh yohk pa akuhtuhn kal, na ac tuh fah oasr pac sritacl se luo ma ac sang srilacngyac nuh in kof uh. Lah akuhtuhn pahtpaht kuh akuhtuhn tiltil kuh ma, ac tuh fah tuhkuh. Tuh yohkiyacn lwen uh pa akuhtuhn kal, na oruh fahk uh pa ota kwewa in ahkolah mwet in kal lom an. Kuht ac ngihsraclah in kal se met uh in oasr aolyacn church soko an, aolyacn government, finne legislature kuh governor soko an, municipal soko, mwet mahtuh soko in sang ikacslah kal se met. Pa oasr ahkosr, na oruh kuht orekmakihn, tuhfah ma tohkoh an kuht orekmakihn, otah ahkosr nwacklah met, kom som fohlohk, otah luo ma lal an sroacng winek, mix-i, otah in kuh in atuhpa liki oak an, nwe ke na kuht ahksahfyelah. Tuh ma kahlwem uh pa oasr kal fototo, tuh finsrakkihn ma in oasr pac pacl se ma tuhlihk ma ahko Kosrae kem ke kal in oasr sahp it se ma laltahl in kuh in akihlen. Tuh muhtwacwacack luhn program lasr uh kuht ac akihlen kom, ip luhn church ah soko an, mwet mahtuh ah soko, government, senator kuh ohfohs lal governor fin kuh in soko, na ohfohs lelu soko. Sang ikacslah, na tuhfah tuhkuh ke otah. Kuloh ma luhlahp chairman. Pwacnwacng ke pacl se inge kuht ac tari pahngon oak ahkosr an in kuh in nwacna. Oacna ke el ahkkahlwemye an, soko in tuhkuh ke church lasr uh, soko ke state government, soko lwelah municipal, ac soko sin otah an. Oak se lasr an soko ingacn. Ahkkweye mayor, council an lwelah pac. Oak luhk an som fin pwacye, pa ingacn elyah. Pwacye se pwacye se lohng uh, pwacye se wo fahk kuh lwelah kawuck se. lasr uh. Se na in ayaol masap. Kuloh sahflah ingacn. Ahkkuhlahstikan, yohk ke aksukun sika kiyowos. Kiyowos kahlwem na. Sou pa ingacn, toeni se pa ingacn, ma kuh. Al fal. Tiac lwelah kalman, opia. Ao. Taran tuhlihk se ingacn, lewalonglah. Nga liye tuh kom kikiacp ma milac tuhkuh, pa kom ac yilac na pwacye. Pa inge atacn kahlwem. Tuhkuh, tuhkuh kuhpahsr, kuh. Sou, Hollywood, tiac pac kom sure kuh. Ai, ai, nga kahlwem ke, tuhkuh kuhlan, nga kahlwem ke station. Tuhkuh, tuhkuh. Samurai Khan. Ai, nga liye soko, Pearson. Pearson. Eklac pa Marston pa ma kunin me. Eni. Jackson Esau pa ingacn. David Anselm pa ingacn. Na kawuck se luhn eltahl pa ingacn, Steve John. Kahlak, kahlak luhk, ame ine pa tuhkuh tunne kuh auliyak. Pa srackna pac. Eltahl pa on inge. Kuh. Pa inge pahyuck couple ma tuhkuh ke lwen se mihsenge. 2013. Nga wi ahkfuhlwact. Captain Simpson. Al, kuloh ma luhlahp, kuht akihlen. Kuht akihlen ambassador luhn acn Saudi Arabia. Pa wi kuht mihsenge inge. Kuloh ma luhlahp, liye. Sang soko kof ingacn pacl mel. Kuloh ma luhlahp, muhta sacn. Sang soko kof an. Liye fin wacngihn sot kof soko nga nim inge lacn nim. Ai, kalota. Ai, kalota ingacn, kalot. Lak na ke nga. Sang kahsruh kal lom an. Al, kampare pihtuckuhnlah, ahksahyac. Kal wi eng uh kom in tiac lwenglah. Tuhkuh, tuhkuh ahksuwohsye oak soko pacna an. Ahksuwohsye, oak an in tiac ma lac. Fokoko pac kal inge, tuhkuh, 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 kihn. Kaing, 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 mwet sruok, kal, kal, kal. Mwet pihsrapasr, kal, kaing. Lalusra ingacn, kal, kal. Fokoko, fokoko. Kahto na pwacye kal luhn tuhlihk inge. Fokoko na pwacye, fokoko. Al, takta, arulacna fokoko. Lah meac, kom kal ma. Kuloh ma luhlahp. Rol, rol. Kuloh ma luhlahp, Farah, Ethiopia. Met inge. Kohlahk poum, tuh in tuhkuh nuh yurum. Pastor la pac ma muhta met inge. Ahkolah. Ahkolah. Tuhkuh. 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 Tuhkuh, tuhkuh. Fokoko na pwacye ahkosr inge kwewa. Fokoko. Fokoko. Tuhkuh, tuhkuh, tuhkuh. Walton kal. Kuh Walton kom. Kal. Kuh meac se mura ingacn. Kal, kal, kal. Al piac mukul lal an. Som ahkolah. Ai, fal, oraclah luhn CPR. Oraclah in nimyucklac. Karihngihn. Kuloh ma luhlahp sin tuh nuh kwewa, kampare, ahkfuhlwact nuh ke pacl se inge. Kahpah se kalot ingacn el pahtlac ke ah, pa sifilpac pahtlac. Soang nwacklah kalot sahp, fihl sahflah se lomtahl pac pa ingacn. Muhtwacn an ahkolah. Ai, kalot. Use kal ingena tuhkuh liye opi lom uh. Nixon, kuloh kuht in us kuhtuh kof ingacn momtahl. Se kof. Ka, fohlohkihn inse, kuht in us kof ingacn momtahl. Juni Samu Panfulwa inge. Amtare se kof sin tuhlihk srihsrihk. Kuloh ma luhlahp Senator. Ai, muhtwacn, muhtwacn. Pahng nuh sin muhtwacn nuh kwewa. O, puhla se lal ah mukul. Ai, na kuht, kalot. Opiyac pa nga yohk inge. On, round. Second round, on. Nama la pahpah Sam, pahpah Patsuo, pahpah Alu, Pastor, pahpah Sini, Leon Sini, mwet nuh kwewa ma oasr ke Kal punches kuh pa kalot ingacn. Kekes kuh pa srackna inge, ac som pac. Kuhtuh luo lal ingacn, ahkolah nwacklah ahkluo lal inge. Kuh fin esam suk an. Ke srihpen pwelucng luhn akuh, tari sruhkyak soko ingacn, oruh ma in wi orekmakihnyuck. Oasr ki kac. Akyang. Well, ahktolu ke Bible se inge. Kom tiac miah. Sifilpac na met, na met, pa na met uh. Met, yohk na tiac raunyak, pitucklac. Pa na ingacn, met na met, yac tilyang infulwacl tala. ahkolah. Arbor, ahksuwohsyelah muhtuhnak kom an. Teyucklah ma lom pa acn inge, oraclah in suwohs kallah ne layen ah. Oil pa ingacn. Ahkolah tuhkuh. Kal. Kal.